Khapangni mari kiching song, tini norokni bagwi ang haino hai kubui kothoma tubui phaikha. Takhuk khoroksani koimung bai tini ang o takhukni kothomano saui khwna rinai. Ang norokni bukhuk Pirkha Debbarma, phaidi bisi kok sayaui khwnai nailai siwano. Norok khwnaui tongdi puilani simi paithak jora. O takhukni kami Khowai-o. Takhukni bupha kwrwi, buma masa tongjao. O takhukni achaisong kebo kwrwi, o takhuk masano tongjao. O takhuk bini bumani kokno kisa phano norya. O takhuk salsa rwng swrwng mangno bo doctor mankha. Bini hospital wngkha Agartala GB Hospital. Bo aro lukurokni sak naio. Salsa o takhuk suti manwi kamio phaikha. O jorao-no lama twi bwrwi sikli khoroksa chango gola khebwi lama him tongo. O takhuk twi kangjagwi malkhungni ongkhorwi o siklini golani twi nwngna sankha. Aphuru o bwrwibo twi khanikha. Aswk khaino twi nwngbaiwi o takhuk nogo lamrikha. Aboni sari jorao o takhuk beraina ongkhorkha. Aphuru bo haino hai o sikli bai malaijaokha. Bo nukha, o bwrwi sikli khoroksa koborno ador basuna khaiwi rang yapharwi tongmani. Aphuru bo siklino aswk khaino chajak thangkha. Bo daily mangno o bwrwino follow khai tongkha. Salsa takhuk tongwi manjakliya, bo o bwrwino khani kok sana chaitokha. Aphuru o bwrwino ringwi bo ganao ringkha. O bwrwi bai kokrok sakha. O bwrwini nogo khai kwrwi, bigra nukhung. O bwrwi sikli sakha, "Ang le bigrajwk, nwng le khoroksa borok kolok kotor, nwng ang bai mwchangya," hinwi sakha. Hai khe o takhuk sakha, "Tamo bigra, tamo gwnang? Chwng joto borok, chwng joto kha baksa. Nwng nini nogo se bigra phano, ani nogo phaikhai nono ang kaham kheno toninai. Nwng ani amano kaham khe simino nai tongma kheno wngo, ang mungsa nangya," hinwi sakha. Hai khe o bukhuk gosikha, gosimani yagulo o takhuk bai o bukhuk belaino bwkha rilai hamjaklaikha. Salsa o takhuk bo bini quarter-o thangna nangkha. Aphuru o bukhuk o takhukno lama malaiwi laio sujak mami maini awan sokrang swlamjak tei hakur bisingni latiya borok kasi mosola riwi mosteng dengjak yago takmani risa tokha yapharwi riphaio. Aphuru o bukhuk sao o takhukno hai ringwi, "Khapangni khachuk bisi kolokma tongwi tongphano nwng ano ta pokdi, ang le nono ani bwkhani paisukjak hamjakma yapharwi rijak," hinwi. Aphuru o takhuk sakha, "Khwnadi Kormoti, ang nono ani langmani hinwino uansukjak. Nwng se bwrwi borok bongbwrai bereng khe khumbar babwrai chaui thangma hai khe de nwng bo ano yakarwi thangno?" hwnwi sakha. Hai khe o bukhuk sakha, "Ihi khachuk, ang nono thwiya sakno pogwi man glak," hinwi. Hai khe o takhuk lam rikha. Borok malaiya bisiknwi wngkha. Aboni yagulo o takhuk phaina hinwi khwnaui o bukhuk aswk kheno tongthokjakmani. Aswk kwdwkma malaiya tongphuru o takhuk o bukhukni yak bai takjak risa tokhano daily mangno naiwi khapango boksaui thuo. O takhuk phainani hinwi khwnaui o bukhuk lama kosa lamjakna bagwi thangphuru o jorao lama kinaro khoroktham chwla borok sitrarok jua thwng tongo. Aphuru o bukhukno romphre somphre khaiwi tongkha. Aphuru o bukhuk banchinani dan bai kharjaokha. Kharwi thangphuru at kaisa yakung kasileui kwlaikha. Wacheng gilama wamtha kubugo. Obono nugwi o borok sitrarok kharwi thangbaikha. Aphuru-ono o takhuk phaiwi sokphaikha. Aphuru bo nukha bini khapangni Kormoti thwi bai chochoi riring khaiwi kaphrai tongma. Bo aphuru kabwi swngkha, "Nono sabo mo hai khai kwlang?" hinwi. O bukhuk joto kokno saui ribaikha o takhukno. Aphuru o takhuk hospital-o twlang thangkha, hai phano o bukhuk lama lam kosaono langma chokha. Aphuru o takhuk kapkha hai hinwi. Bolong siniya gorogwi, buphang siniyani bwthai machawi khoroksa susu logisong manjamani Swbani swlaimung nangwi ba omo hai wngkha. Ang khoroksa doctor, tophano si ani Kormotino mwthangwi narwk manliya. Ang ososi doctor hinwi kapkha. Tabuk bo o takhuk, o bukhuk bono mami maini awan sokrang hakor bisingni latiya borok kaising mosola riwi mosdeng dengjak. Bo agio twnwi chari langmano pogwi manjakya. Bo bo oborokno joto karwi sibaikha tei o bukhuk bono yago takjak risa tokha riwi kwlangma. Tabuk bo tongkhu o takhukni thani khatijak. Kubui hamjakma bo belaino tekto. Kwnwi songsar khaiwi thangna hinwi swmai tangjak phano ha swngcharno yakarwi thangna muchungya phano ma thangjao. Au, borokni kwpalo omono gothok sio. Uansukma nangliya, gothokma se nang sio. Borokni malaithai aswkno wngkhana. Ang surio, o bukhuk chuknohao thang phano ayang masingo teisa malai situng norok kwnwi. Bayabrok, tumung tinini o kubui kothomano chajak khe like, comment, share khlaina ta pokdi. Tei o channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe khlai ridi. Norok jotono kaham kwrwngno tongbaidi. Hambai.